Bapak Ibu jamaah Isra Mi'raj rahimakumullah, mohon kiranya kita dengan seksama selanjutnya kita dengarkan tausiah yang akan disampaikan oleh guru kita yang mulia Kiai Haji Muhammad Sufyan Al-Banjari. Alaihi falyatafaddal maskur wa ma'zur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam sebagai raja ilani Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari Syarifah Al-Banjari, Syekh Muhammad As'ad Al-Syekh Mutaib Al-Banjari, Syekh Abdul Jalil Al-Banjari, Sobina Umina Usan Ilaruh, Syekh Muhammad Zaini Bulkani Al-Banjari Surah Ahmad Anfaku fi hadal masjid Al-Ghufran birahmatika ya rahmar rahimin. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kekosongan di waktu malam. Ulangi. Kekosongan di waktu malam. Hendak ceramah langsung bailang. Tadi ulun mau ucap salam, nang kada menyahut sandalnya hilang. Ini doa kurang bagus, mudah kita berkah semuanya, amin. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi asra bi'abdi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi ajma'in, amma ba'd. Faqala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fawailul lil musallin alladziina hum an salatihim sahun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna rajaba syahrullah wa sya'bana syahri wa ramadana syahru ummati. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin, amma ba'du. Yang sama-sama ulun muliakan para habaib, para syaraib, para asatiz wal asatidzah, para tuan guru, guru-guru yang berhadir. Nang ulun karena guru Ahmad Rabbani, ketua MUI kita guru Mujahidin, guru-guru yang lain tidak bisa sebutin satu persatu. MC kita guru Muhammad Kusairi, Ustadz Ahmad, ini ketua tri, kedingat kan ini. Kemudian dari TNI Pak Dandim atau yang mewakili, kemudian Pak Kapolres atau yang mewakili, Pak Kapolsek, pengurus masjid, panitia takmir, semua ormas yang tergabung di sini. Kemudian kita beratan grup Maulid Nabi, Ustadz Qori, anak-anak semua. Hadirin wal hadirat, kitalah calon-calon penduduk surganya Allah, amin. Puji syukur kita panjatkan kepada Allah, dikumpulkan di tempat yang mulia ini bersama-sama kita mentakzimkan Rasul, mengagungkan Nabi. Kita bersilaturahmi, Al-Quran dibaca, Maulid Nabi dikumandangkan, kita isi dengan mau'izatil hasan. Selawat dan salam tercurah kepada Nabi, kepada sahabat beliau, keluarga beliau, pengikut beliau, min yaumi hadza hatta ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini telah berada di bulan Sya'ban kita semua ini.
Tema kita malam ini hikmah Isra Mi'raj dalam rangka menyambut Ramadan. Ada satu doa yang sering kita panjatkan, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa Ramadan. Ketiga bulan ini ada keterkaitan. Para ulama menggambarkan Rajab ini kita menanam tanaman, Sya'ban kita menyiram tanaman, dan Ramadan kita akan memetik hasil tanaman kita. Kalau tidak ada yang ditanam, apa yang disiram-siram? Tidak ada yang disiram, apa yang kita petik di Ramadan. Oleh karena itu, sebelum datangnya Ramadan, perbanyaklah kita berbuat kebajikan, kebaikan dan kebaikan. Dan setiap bangun tidur, deklarasikan hari ini akan lebih baik daripada kemarin. Hari ini baik daripada kemarin. Setiap bangun pagi kita deklarasikan kebaikan. Hadirin wa hadirat yang dirahmati oleh Allah. Sya'ban ini bulannya Rasul, Rajab bulannya Allah, Sya'ban bulan Nabi. Oleh karena itu sangat pas tadi kita membaca maulid kepada Nabi Muhammad SAW, karena orang yang kita takzimkan ini luar biasa. Nabi, kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan laisa muhtajan laisa muhtajan ila suruji. Setiap rumah nang disinggahi Nabi biar kada belum terang. Wa maridin anta'iduhu kadallah fil faraji. Kalau orang sakit Nabi menjenguk sembuh. Ini pernah kejadian nyata di Banjar nih. Ada seorang ibu, mohon maaf, beliau tergolong miskin. Nah, jadi sidin ini miskin orangnya. Anak sidin garing. Sidin miskin, anak garing kada berduit. Anak sidin ini garing kada berduit. Akhirnya sidin sholat sunat 2 rakaat. Imbas sholat sunat 2 rakaat 3 kali berselawat kepada Nabi, ya Allah, dengan berkah berselawat kepada Rasulullah, ya Allah, berikan solusinya, berikan jalan keluar. Anak ulun garing, ulun kada berduit, ya Allah. Kada sampai 5 menit ada orang mengatuk rumah sidin. Kada sampai 5 menit orang mengatuk. Dibuka sidin, ternyata seorang dokter ternyata. Ya dokter itu, Bu, mana anak pian sakit, Bu? Ini je sidin. Disuntik, berikan obat, panasnya mulai turun. Dokternya kada mau bulik. Kenapa dokter kada mau bulik? Karena dokter mah dengi duitnya dokternya. Ya dokter mana duitnya? Ibu ini langsung menangis nih. Jadi ibu itu, wahai dokter, ulun jangankan mengobati anak ulun, menyuruh pian ke rumah kadada, memanggil pian ke rumah kadada, mangiau pian ke rumah kadada. Kenapa pian masuk ke rumah ulun? Akhirnya dokternya pulang menangis nih. Ya dokter, ibu ulun ikhlaskan suntikan dan obat-obatan untuk anak pian. Dunia akhirat ulun ikhlas, dunia akhirat ikhlas. Ternyata memanggil dokter nih orang Subarang rumah sidin, anak sidin tuh garing juga, dokternya tersalah masuk ke rumah sidin. Kenapa salah masuk? Karena kekuatan berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kekuatan berselawat. Dan selawat ini membersihkan penyakit-penyakit batin yang ada dalam jiwa kita. Lihat para wali-wali terdahulu tuh, pengarang burdah Imam Busiri, beliau dalam keadaan sakit lumpuh, mohon maaf, beliau sakit lumpuh, bermimpi dengan Nabi Muhammad mengalungkan selendang kepada beliau. Dalam mimpi beliau bujuran kau berdiri. Dalam mimpi itu kau berdiri nih, terbangun dari tidur beliau, sakalinya sidin bujuran kau berdiri, sidin bujuran kau berdiri. Maka mulai saat itu sidin mengarang puji-pujian kepada Nabi dengan judul Burdatun Selendang. Ditulis sidin dalam kasidah burdah, saking kerinduannya kepada Nabi, banyu matanya habis, darah yang keluar nih. Dicatat, amin tada kuriji ranim midhi salami madan sada amjaram mimuglatim bidami. Catat beliau. Pengarang Dalailul Khairat, beliau berkhalwat berpuluh-puluh tahun. Keluar dari khalwat beliau mendapati ada seorang kakanakan kira-kira umur 5 sampai 6 tahun nih hendak mandi. Tempat mandinya ini di sumur. Nah di sumur
Gayung timbanya ini gugur, pagat talinya gugur gayung timbanya. Maka jar kakanakan nang halus ini, Syekh pian itu berhalwat berpuluh-puluh tahun, ambilakan pang gayung timba ulun ini gugur. Ternyata Syekh itu kada kau ambilakan gayung timba nih, tidak bisa. Kakanakan nang halus ini membaca selawat 3 kali nih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dibaca 3 kali. Maka banyunya itu benaik banyunya benaik sehingga gayung timbanya tuh 4 naik juga. Maka menangis pengarang dalail nih. Aku jersidin berkhawat berpuluh-puluh tahun mengambil gayung timba kada kawa. Kakanakan nih 3 kali aja berselawat kepada Nabi, gayung timbanya naik surangan, masuk dalam khalwatnya. Tidak ada yang dikarang dalam khalwat beliau kecuali puji-pujian kepada Nabi dengan judul Dalailul Khairat. Habib Ali dalam Samtud Durat, inni muhibbun bidzikri Ahmad Bashir muhibban walau biru'yah. Temukan aku dengan junjunganku Nabi Muhammad walau biru'yah. Allah mimpikan dengan Nabi, apa yang disampaikan Nabi dicatat beliau. Di antaranya alhamdulillahil qawi sultanu. Tadi maulidnya dibaca. Ini bagaimana kerinduan orang-orang terdahulu, para wali-wali Allah itu terhadap Nabi. Kita pun malam ini berkumpul di sini. Ini bagian daripada kecintaan dan mahabbah kita kepada Nabi Muhammad, berselawat kepada Nabi. Insya Allah tidak berakhir acara ini kecuali dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi bulan Sya'ban ini bulannya Nabi. Ini membersihkan penyakit-penyakit batin. Orang yang ada penyakit batin dalam dirinya ini jauh daripada rahmatnya Allah. Nah, jadi bagi orang yang ada penyakit batin dalam diri itu jauh daripada rahmatnya Allah. Karena rahmat Allah itu turun kepada orang yang pertama bastatul wajhi, dihiasi penampilan dengan senyum, pangurihingan, panaguran lan orang, parawaan lan orang, kada marangut. Ini berarti rahmat Allah itu turun kepada sidit. Tapi bilanya marangut, managur orang kada mau, ini jauh daripada rahmatnya Allah. Makanya Nabi mengajarkan absus salam, tebarkan salam. Tapi pian jangan sembarang salam juga. Kayak guru ulun di Sungai Tabok tuh, sidin boleh ceramah bisa nguyurang nasi sop. Nasi sop ini berantang. Diikuti sidin di sebelah kiri nih, sebelah kanan nih menyatang sepeda. Tinjak sepeda nih. Di tengah jalan nih ada murid sidin bakal kajutan memberi salam nih. Assalamualaikum guru. Mangkat nang ini nasi sop tabalik di sini. Paksa sebelah kanan, waalaikumsalam, balapas. Rupanya tangan baju ini terkait satang, langsung tabilok kepada kilong, takut mencabau gugur nih. Menyasar muridnya, kenapa pian guru? Sidin di padang ilong, ingatakan pesanku sebuting di sini. Iya kenapa guru? Ingatakan sebuting pesanku. Iya kenapa guru? Mun kada tapi penting tuh sin paraya memberi salam. Aku kebanyakan rugi jisin nasi sop tabalik, baju basah sampai dia patah, kopi aku larut carikan ke situ. Jadi cukup bastatul wajhi, dihiasi penampilan ini dengan senyum. Yang kedua, rahmat Allah akan turun kepada orang yang qalbun yatalaqi, bersih hatinya ini dari penyakit-penyakit batin. Orang yang ada penyakit batinnya sampai meninggal dunia tetap menempel di perasaan. Nah, orang yang ada penyakit batin ini sampai meninggal dunia tetap menempel di perasaan. Dan orang yang ada penyakit batinnya pada akhirnya akan memotorat bagi dirinya sendiri. Contoh di Banjar, ini kejadian nyata terjadi nih. Sini mohon maaf sama-sama sugih. Rumah ini sama-sama gonal batata ini, sama-sama sugih. Jangan nang sekong, ini beisi bini nang sekong ini ada penyakit batin. Bininya nih ada penyakit batin. Apa penyakit batinnya? Pahirian. Bini nang sekong ini pahirian. Abahnya, apa nang ditukar orang subalah abahnya kita harus nukar. Apapun yang ditukar kita harus nukar. Orang subalah nukar kulkas 3 pintu, nukar juga kulkas 3 pintu. Orang subalah nukar TV 50 in, nukar juga TV nanggal. Orang sebelah nukar parabola di zaman parabola, nukar juga sidin parabola nih. Pas orang sebelah nih babini anom. Nah, jadi sidin ini perjanjian nikah menyainah.
apa yang ditukar orang Subalah ini harus nukar kita nih. Akhirnya ikhlas mengawinkan suaminya gara-gara apa? Penyakit batin dalam diri. Ada orang haji, mohon maaf, orang haji ini datang hendak bagak sidin, baju gamis hanyar, kopiah haji hanyar, sorban hanyar, minyak harum 3 botol setengah supaya orang mencombo harum. Niat sidin sudah lain nih, bagak. Orang mencium no baragapan. Akhirnya ada nang terakhir baragap pisit. Jadi sidin Pak Haji umpat batakon Pak Haji. Mana panasnya katingan lawan Makkah? Panas katingan Jasidin. Wah kenapa panas katingan Pak Haji? Roko ikam tatajak di gulukus. Rupanya meragap nih kadang-kadang mama jahe roko sorban hangit gulu lupao. Gara-gara apa? Penyakit batin dalam diri ini akan bawa mudarat bagi dirinya sendiri. Ada mohon maaf, Sidin ini umur sudah 105 tahun, umur sudah 105. Bila orang jadi imam di masjid tampilin Sidin. Sidin ini sudah 100 tahun lebih umur, berjalan ke sajadah aja 15 menit, nalos benar sajadahnya 15 menit. Tuha benar. Bila orang jadi imam, sarik Sidin. Maka orang sudah iqamah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Orang sudah iqamah. Sidin ini belum berwudu. Kan lafaz Allahu Akbar ini boleh sama, tapi kalau lagunya berbeda akan menghasilkan makna berbeda nih. Coba kalau kita teliti nih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Qomat. Ada pulang lagunya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hari raya berarti bila lagu nang ini nih. Ada pulang sebuting lagunya Allahu Akbar, berarti Sidin takapit sepida sebenarnya. Lain-lain lagunya. Maka orang sudah iqamah, Sidin belum berwudu. Takutan kalau tak ada orang jadi imam, Sidin banca-ancap wudu nih. Rupanya mohon maaf, pauduannya nih ada sekat-sekatnya nih, ada dindingnya nih. Dan Sidin mohon maaf ada berisi gigi palsu, mohon maaf nang ada gigi palsunya. Di andak Sidin gigi palsu di atas sini. Nang di sebelah ini rupanya baudu bagi gigi palsu juga mandak jual di atas sini. Karena baancap-ancap kalau minta dulu orang jadi imam, ambil gigi orang, pasang, berdiri di sajadah sudah. Nah, Sidin asal lain sedikit nah, asal lain. Pas mangkat takbir, Allahu Akbar. Kenapa Allahu Akbar? Rupanya gigi orang ini taganal. Huruf ba ini kada batamuan. Manangkop ba ini kada batamuan. War Sidin nih. Wow, ada mau batamuan. Waladhdallin. Sakanya di hujung menyahuti awin. Nah, Sidin. Ini pasti hurufannya Sidin sudah nih. Karena menyambat amin nih kada sampai aja. Pasti nang ini hurufannya sudah nih. Awin, ya ini deh horopannya nih. Tontong salam Sidin kada bawirit, langsung mengambil mikrofon, diumumkan kepada seluruh jamaah nang mana merasa tapa huruf gigi Sidin. Atarakan ke wadahku. Nang dibunco tadi ma atarakan. Pian mengambil gigi ulun bedahulu. Ini gara-gara apa? Penyakit batin dalam diri. Walaupun kisahnya pangaramput, tapi ibrah pembelajarannya bagi kita ya. Iktibar. Intinya penyakit batin akan bermudarat bagi dirinya sendiri. Su'uzan. Nah, su'uzan itu penyakit batin. Menyangka orang kada baik terus, ini penyakit batin. Hendaknya Nabi mengajarkan kepada kita selalu kita husnuzan, sangka baik. Coba kalau pian selalu husnuzan di kampung nih, sangka baik jalan orang nih, pian kada mau tapahwal. Bila pian tuh menyangka baik terus orang kada mau tapahwal hidup nih. Hari ini kasihan kai anak mudik mulai Banjar sampai ke Katingan sini, ke Kasongan sini, sampai di Kapuas per aku sakit parut pira aja sini. Je supir tuh perasaan pian aja kayak sampai pulang di Pulang Pisau. Dasar bujur sakit parut aku pira itu perasaan pian aja kayak sampai di Palangkaraya bujuran sakit parut aku nah ini bisa aku hendak behira itu perasaan pian aja kayak sampai pulang di Parak sudah masuk Kasongan sini mandingor babau
Je supir ini bau apa kae? Je kae itu perasaan nikam aja pirai. Napa mun perasaan-perasaan terus nyata-nyata aku hendak behira aja sudah ini. Perasaan-perasaan aja yang ini jadi ini. Husnuzan, sangka baik. Ada kisah nih. Nang sudah tahu kisahnya berdiam. Ada minantu pembakal. Di sini pembakal guru nih. Kades. Oh pembakal. Kalau pembakal tuh pemimpin banyak akal. Di bawah pembakal tuh RT. RT tuh raja tilik. Menilik warga. Asal jangan MBA atau pian MBA lah. Menyimpan bini anom. Jadi ada pembakal itu, mohon maaf, besi minantu mantan perampok. Jadi minantu pembakal ini mantan perampok. Tapi imbahnya menikah lawan anak pembakalnya bertaubat. Baju gamis, pakai sarung, baju koko, baju takwa. Orang kampung husnuzan, apa aja orang kampung? Lulusan pondok manakah sok minantu pembakal nang ini. Jar panitia masjid kayak apa Jumat Dudi kita suruh jadi khatib di masjid ini. Ya, jadi ketua masjid nih kompromi, akhirnya dicetuskan Jumat depan minantu pembakal ini menjadi khatib. Sampai Jumat ditunggu 10 menit sebelum azan turun masjid, langsung ketua masjid mendatanginya, mualim. Nah di Banjar tuh mualim, guru kami hari ini meminta pian untuk menyampaikan khutbah Jumat guru. Langsung mariap dingin awaknya nih, kan ini kada tahu apa-apa, kan kada bisa apa-apaan. Masuk azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, masuk azan. Lalu Bilal membaca, wazidhu ya Rabbi syarafan wa karaman wa mahabatan wa ta'zima. Guru pian naik mimbar guru, naiknya ke atas mimbar nih, assalamualaikum warahmatullah, ansitu wastami'u wa ati'u rahimakumullah. Berdiri mulai khutbah, karena kada ada bahan, kada ada materi, kada bisa, kada ada teks, tatangis. Ini burubuyan banyu mata nih, titikan banyu mata. Tapi orang kampung husnuzan, apa aja orang kampung? Nang apakah soko paliat sidin kita nih beretan? Belum khutbah aja menangis dia melihat kita nih. Bisa ada yang pelihat babi, warik segala macam kita nih. Kasap juga sidin. Maka masjidnya ini masjid bahari. Masjidnya ini masih masjid kayu, tiangnya masih galam. Masjid bahari ini. Sebelah kanan jendela berbuka, sebelah kiri jendela bertutup. Karena nang kanan berbuka, khatib minantu pambakal tadi beluncat jendelanya. Karena khatibnya beluncat, jemaah abud. Tak lalu abud masih runtuh. Orang kampung husnuzan, apa aja orang kampung? Ini menandakan khatib kita seorang wali Allah. Tahu masjid hendak runtuh, maksud beluncat pada hulu. Kada mau tapahwal, kenapa? Husnuzan, sangka baik. Kisahnya pun pengeramput juga. Ibrohnya kita ambil hikmahnya. Jadi orang yang ada penyakit batin dalam dirinya, maka jauh daripada rahmatnya Allah. Apalagi kita akan menyambut Ramadan, kita harus mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian rahmat Allah itu akan turun kepada orang yang kelompok nomor 3. Ini bagian daripada membersihkan penyakit-penyakit batin. Lisanid dzikir, lisan berzikir kepada Allah, lisan berselawat kepada Nabi, lisan melafalkan kalimah-kalimah thayyibah, lisan membaca Al-Qur'an. Berzikir. Apalagi orang yang berzikir tuh di akhir hayat sidin kada ada balasannya kecuali surganya Allah. Dan ini kada kau diulah-ulah. Kalau panggana aku bila hendak meninggal dunia aku mah hafal dulu zikirna, kada bisa. Contoh, ada satu cerita yang dapat kita terapkan dalam kehidupan kita. Ada seorang guru dibari muridnya ini burung tiung. Apa burung tiung bahasa Indonesia, Pak? Beliau sang guru ini
diberikan hadiah burung beo oleh muridnya. Karena burung beo atau burung tiung ini bisa berbicara, maka dilatih sang guru itu berzikir kepada Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 6 bulan burung tiung ini pasti berzikir kepada Allah. La ilaha illallah, dia pasti berzikir. Pada suatu ketika lawang kurungan burung ini terbuka nih. Karena pintunya terbuka, masuklah seekor kucing. Masuk seekor kucing, diterkamnya oleh kucing, tak diterkamnya, mati burung tiung. Burung tiung ini mati. Setelah matinya burung tiung itu, maka sang guru ini menangis, sedih. Nah, ajar muridnya nih, kenapa guru kita ini selalu menangis ini? Setelah mati burung tiung selalu sedih. Mungkin saking sayangnya dengan burung tiung, karena burung tiung itu mampu berzikir kepada Allah. Pada akhirnya terfikir, berinisiatif, swadaya berkumpulan duit, gasar menukarakan pulang burung tiung. Nah, burung tiung, kalau di Banjar itu orang berjual burung itu di Pal 7. Tahu di Katingan sini mana Pak orang jual burung? Sampailah ke Banjar Pal 7, sana nukar burung jauh banget ke Banjar sana. Pak, ini burung sebelah kanan ini berapa harganya Pak? Ini 2 juta. Wah, kenapa mahalnya 2 juta? Karena burung ini mampu menghafal 2 buah lagu. Nang sebelah sini Bang, berapa harganya Pak? 3 juta. Wah, kenapa 3 juta? Karena burungnya mampu menghafal 3 buah lagu. Nang di muka nih Bang, berapa ini? 5 juta. Wah, kenapa lebih mahal lagi? Karena ini mampu menghafal 5 buah lagu. Nang paling ujung tuh Bang, berapa Pak di belakang Pak? 20 juta. Wah, aku tahu Jisidin. Pasti itu hafal 20 buah lagu. Kada Jisidin itu pencipta lagunya. Ada dapang dalam kisah ini tambahan. Ada dalam kisah. Akhirnya dibelikan burung tiung. Guru, ini burung tiung lebih hebat dari kemarin, Guru. Ini harap dari semalam, Guru. Apa kata gurunya nih? Wahai murid-muridku, jangankan seekor, 100 ekor aku mampu nukar burung tiung. Jangankan seikung, 100 sikung aku mampu nukar burung tiung nih. Kata muridnya, wahai sang guru ini, kenapa pian ini setelah matinya burung tiung itu pian sedih, pian menangis? Jersidin, aku menangis bukan karena matinya burung tiung, tapi karena proses matinya burung tiung nih. Bagaimana prosesnya nih? Burung tiung bisa berbicara, kulatih zikir kepada Allah. 6 bulan dia pasti berzikir kepada Allah, tapi saat sakarat apa yang diucapkannya? Ngak jernya. Dia tidak mampu berzikir kepada. Ini ibrah, ini etibar bagi gue nih. Setiap hari kita berzikir kepada Allah, tapi di akhir hayat apakah kita mampu berzikir ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Ini yang membuat aku menangis. Orang sudah berzikir belum tentu mampu, apalagi tidak pernah berzikir sama sekali. Oleh karena itu zikir bagian daripada melembutkan hati manusia. Kayak di kandangan tuh ada kayak ini orangnya mohon maaf pengarasan, wani. Jersidin cok, kalau mulai kandangan ini boleh ke Banjar cok, naik apa bagusnya cok? Taksi kuning. Taksi kuning tuh kayak apa? Bila motornya tuh warnanya kuning, jacunya itu taksi kuning. Kada laos lewat motor pos. Motor pos ini kan model kuning jo oren. Sehingga sidin taksi. Jar sopir motor pos nilai taksi kayak ini motor pos. Karena orangnya wani, ikam bila lain taksi jadi kamu tampar. Paksa orang mengaku taksi jurang. Kedua nih duduk di higa nih. Sampai ke Banjar menunjuk wak haruan. Ini walot kah? Jurang lain walot kayak ini haruan. Karena wak nih ikam bila lain pada walot kamu tampiling di sini. Paksa jurang walot menunjuk pulang mercon. Ini rokok kah di sini. Jurang nih lain rokok, ini mercon. Karena wak nih ikam bila lain pada rokok sen kamu tampar. Nah rokok jurang dijulung orang mercon, dibisiki orang di telinga kayak bila hendak malikit bahabar jurang. Be malikit bungkas muntung. Ini pengarasan dengan apa mencucinya? Zikrullah. Ini kakak-kakak Ramadan ini kada ada lagi lah no. Mercon kan kada lagi sini lah. Di Banjar tuh hampir kada ada lagi nih. Karena gara-gara mercon ini orang pernah menyalawat tak salah-salah. Subhana malikil ma'bud tukum. Akhirnya sidin tak kalipik. Subhana malikit marco. Ini Ramadan kan parak sudah nih. Ramadan ini imam sampai jadi imam
Nah, kalau imam nih bagus tadi. Jangan terlalu ancap, jangan terlalu lambat. Ini karena keancapan kekanakan kuciakan di belakang. Bismillahirrahmanirrahim. Terus kuciakan kanakan nih. Kiranya hendak baris berbaris, jangan juga terlalu lambat. Bismillahirrahmanirrahim. Bah, jika ini sahurnya tontong nek. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jar paninian ini 15 menit sarakaat lucut aku ngene sampai 21 rakaat lucut. Aku kan hendak lagi masjid sini malam isuk, aku pindah masjid Subalah. Pas malam isuk sin pindah ke masjid Subalah. Soalnya giliran imam nang ini pulang di Subalah sana aja paninian nih cakap tahu aku para ya pindah. Nang ini imamnya. Itu taraweh maksudnya. Kalau sholat fardu kan lain lagi nih. Taraweh. Sampai di mana tadi kan lagi urun. Jadi lisan harus berzikir. Ada panenian bulan Ramadan kesakitan kepala ini. Dan ini kesakitan kepala sidin minum lo obat bodrek. No, sidin minum obat bodrek. Jar cucunya nih pian sakit kepala. Kenapa pian mau bodrek nih? Ini maka bulan puasa. Inilah okenya bodrek jar ini. Dapat diminum kapan saja, termasuk bulan Ramadan. Nah, ada sponsor ini. Ramadan kadang jangan sampai kada puasa, karena orang yang kada puasa itu termasuk bermaksiat diam-diam. Mu'az bin Jabal kan pernah datang pada Nabi. Jar sahabat Nabi Mu'az bin Jabal, ya Rasul, apa maksud surah An-Naba ya Rasul? Yauma yunfakhu fis-suri fata'tuna afwaja. Maka Rasul menangis nih. Jar para sahabat, ya Rasul, kenapa pian menangis ya Rasul? Ini pertanyaan sangat sulit aku jawab. Jar Nabi, kelak umatku dibangkit dari kuburnya, dihalau di padang mahsyar. Itu kelompok-kelompok manusia aja Nabi. Di antaranya jar Nabi ada kelompok orang-orang dibangkit dari kuburnya, dihalau di padang mahsyar, kada ada tangannya, kada ada batisnya. Ini kelompok apa ya Rasul? Maka jar Nabi, ini kelompok orang-orang yang sedang menyakiti hati tetangganya. Nah, bertetangga kada berbaikan nih. Sekong cangang sekong bapaling, sekong cangang sekong bapaling, bacangangan bacicilingan. Ada lagi kelompok jar Nabi dibangkit dari kuburnya, dihalau di padang mahsyar. Inya bersembunyi tapi awaknya bau busuk luar biasa. Ini kelompok apa ya Rasul? Maka jar Nabi, ini kelompok orang yang bermaksiat diam-diam sampai mati tidak bertaubat kepada Allah, termasuk ada puasa. Ini bapak dahlan bini puasa, aku menyai lucut bana puasa hari ini menyai nah kayak paman aku guring dulu banyak guring, silahkan guring jar Nabi, guring lanang laki ini, guring ini batokop kopiah hirang, model kayak sidin kopiah, tapi lain sidin bang, no betul kopiah nih. Nah jenang bini ini kenapa ini kopiah lakiku ini pindah begarak ini. Guring kupiahnya bergerak, diangkat nang bini soalnya untuk bersumpalan di montong, ketahuan gak ada puasan. Ini bermaksiat secara dia. Ada lagi kelompok jar Nabi dibangkit dari kuburnya, dia halau di padang mahsyar, itu keluar darah dan nanah di mulutnya. Ini kelompok apa ya Rasul? Maka jar Nabi, itu kelompok orang-orang yang bersumpah palsu dan dusta dalam jual beli. Nah, berdagang berdusta. Ini jisidin limau ini pajai manis berataan pajai. Nukarlah sidin 2 kilo, bawa bulik ke rumah, sekali dimakan masam, bulik akan sidin pulang. Ikam tadi bapak dah manis, sekali ini limau masam. Jar sidin berapa kilo pian menukar Pak Haji? 2 kilo, pian 2 kilo masam, ulun 2 pikap masam beretaan sin belakang. 2 pikap sin masam beretaan, kemana mau bulik akan sin dusta urang juga kok. Ada lagi kelompok orang-orang dibangkit dari kuburnya, dihalau di padang mahsyar, awaknya nih hibak dan penyakit kulit. Ini kelompok apa ya Rasul? Maka jar Nabi, ini kelompok orang yang akul walidain, orang nang durhaka lan kuitannya. Nah, kakak-kakak nih jangan sampai wanilan kuitan, khususnya maman. Karena mama di wahnan ala wahnin, menghamilkan tuh sakit, melahirkan sakit. Makanya jar guru ulun bilanya seorang ibu itu melahirkan 12 kali, jadi insya Allah sidin itu bisa lepas siksa kubur. 12 kali babinian ibu tuh beranak, insya Allah lepas siksa kubur. Kalau lalakian sakitnya tuh sekali aja besunat, 12 kali lalakian besunat kada lepas siksa kubur, habis sampai ke pugu punggur kada ada lagi. Di sini banyak orang Jawa pas ini Pak.
Oh banyak orang Jawa. Orang Jawa ini kan kalau besunat itu kayak bapangantinan, walimatul khitan kayak bapangantinan. Ulun di Marabahan tuh banyak orang Jawa sana. Diundang di situ, kira bapangantin, ternyata besunat banyak. Ada anak sidin besunat, cel, anak pian besunat kacil, ya boleh lawan melihat cel, oh silahkan masuk dalam kamar, masuk sidin dalam kamar, buka sidin tapihnya. Alhamdulillah cel, anak pian besunat langsung waras. Jadi sidin nang mana ikan buka, nang di atas ranjang, tuh laki kok. Rupanya nang anak ini tagugur ke bawah ranjang, tak bukan nang abah, cocoknya langsung waras. Cocoknya langsung waras. Ini kisah pangarampor. Jangan wadilan kuitan. Ini nang abah juga hendak mentes nang anak, rambut panjang digundul sidin, sesingut manting dilarap sidin, janggut tabal dikarik sidin. Kira-kira sidin serba becukur nih anakku bisa kada pinandu panglan aku ngene. Maka nang anak pas di muka rumah, ngaran sidin Haji Badrun, mohon maaf nang ngarannya Haji Badrun. No, sidin mentes anak sidin pinandu kada nih. Nak umpat batakunak rumah Haji Badrun di mana nak? Langsung anak buka ke dapur mendatangi mamanya. Mak jangan anak selos begundul nih abah tapi ingat lagi mak. Padanya tahu aja pada abahnya nang ini. Jadi orang nang hibak penyakit kulit itu, inilah orang nang ketujuh yang durhakalan kuitannya. Pian ibu-ibu jangan sampai keluar kata-kata kada bagus, walaupun anak tuh sedikit mengecewakan. Contohnya Imam Besar Masjidil Haram Syekh Abdurrahman As-Sudais sidin tuh di masa kecil terkesan nakal. Bila Mama Sidin menyiapkan makanan simbur sidin dan pasir, bila Mama Sidin menyiapkan makanan dipurpui sidin dan pasir. Walaupun sedikit jengkel, Mama Sidin tidak pernah keluar kata-kata kada bagus, menyuruh dan melarang, selalu dengan sebutan Imam Besar. Imam Besar keluar, Imam Besar masuk, Imam Besar jangan lakukan ini, Imam Besar stop. Sampai sekarang beliau menjadi ketua Imam Besar Masjidil Haram karena kata-kata yang keluar dari mulut seorang ibu selalu Imam Besar. Pian kalau hati itu jengkel, selawat, zikir, baca Quran. Nah bilanya hendak sarik, Ar-Rahman 'allamal Quran. Baca Quran. Coba kalau pian suami istri di rumah baca Quran, adem rumah. Ada ini mohon maaf hendak bagaul suami istri, jarang bini anak kita belum goreng lagi abahnya, pian baca Quran aja gini dulu, mancap nalaki membaca nih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abahnya jarang bini, goreng dah anak abahnya. Sadaqallahul azim. Menyambar sadaqallahnya. Ada lagi kelompoknya dibangkit dari kuburnya, dia kalau di padang mahsyar, perutnya nih kayak gunung, dalamnya nih bara api. Ini kelompok apa ya Rasul? Maka jar Nabi, ini kelompok orang yang senang memakan harta anak yatim, atau orang menangkan mau zakat, kada mau bersedekah. Ini perutnya kayak gunung dalam bara api. Apalagi acara seperti ini. Ini kalau lo mendengar sambutan beliau ini luar biasa di sini nih. Nilai-nilai religiusnya tinggi di sini. Alhamdulillah, insya Allah kampung ini atau kabupaten dan kita beratan berkah semuanya. Karena orang yang senang membantu orang tuh bal yasdad, bertambah dan terus bertambah keberkahan. Karena hubba thalatan li hubbi li thalathin. Allah akan cinta pada tiga kelompok manusia: miskin tidak sombong, kaya tidak kikir, muda sudah kembali ke jalan Allah. Kebalikannya kata Nabi, bugda thalatan wa bugdi li thalathin. Allah akan benci pada tiga kelompok manusia: miskin, sombong, kaya, kikir. Kemudian tuha kada mau kembali ke jalan Allah. Ini pun sesuai dengan kelompok yang keempat, rahmat Allah akan turun kepada orang yang senang membantu orang lain. Ini miskin jangan sombong. Nak abah ni pinanya nakai hendak meninggal dunia pangsaku nakai nak hambin abah nak mahambin nang anak 10 pal nang anak mahambin. Tuh tanah di ujung jangan dijual, tanah kiri kanan jangan dijual, muka nih jangan dijual, jual nakai. Kenapa bah? Ampun orang beretaan sini, miskin sombong. Tapi ada kai, mohon maaf ibu-ibu nih, kai ini hendak meninggal sakarot, sidin ini kehausan, model kayak kehausan, nom di sidin,
Num kausan jar anak sidin nang paling gana kopi kabah bauling, teh kabah bauling juga, banyu putih kabah bauling, nang bungsu paham bini anom kabah iya. Rupanya nom ini bini anom. Mohon maaf ibu-ibu, ini kada bujur juga kisah. Yang kedua, kaya jangan kikir. Nah, kaya jangan kikir. Ini celengan Jumat lewat tak kureheng, bila ada celengan Jumat lewat tak kureheng. Jurang kenapa pian kureheng bila ada celengan Jumat. Senyum itu sedekah. Ini kada masuk sedekah. Sedekah tuh kalau wajah bertemu wajah tuh sedekah, tapi kalau kotak amal senyum kada masuk. Ini lewat celengan Jumat, orangnya sugih, mambil dompet, mamile 100 ribu, 50 ribu, 20 ribu, akhirnya 2.000 rupiah membuat nih. Nang dihigani kai miskin, na menyumbang 300. Wah pian kai ikhlas juga, pian kai menyumbang 300 kai, aku ikhlas jasidin. Kenapa pian ikhlas kai? Lain duitku juga jasidin. Duit siapa kai? Duit tikam nak kejadian pilih-pilih gugur 300an gubuat dalam sini. Engken manusia nih. Nah kai kawalah diambil pulang kai, kada kawaja kai baka piting kuncinya hilang. Kaya jangan sampai kikir. Ini mohon maaf, ada tuan guru di kampung umur sudah 100 tahun. Tuan guru ini sepuh, sudah tuha benar. Datang kepada sidin, guru nu ulun bahadiah lan pian na guru 20 ribu na ulun bahadiah na guru. Tapi tolong kena sembahyang hajat 12 kali, batahlil 13 kali, batamat Quran 21 kali, sembahyang hadiah 16 kali na guru 20 ribu na guru. Nah gurunya menggetar-getar macam lo kantong. Sidin menggetar-getar. Jisidin aku menambahiakan na 30 kam gawi saurang aja sen kebanyakan permintaan sering gini. Jadi kaya jangan sampai kikir. Ada tuan guru nih pas mau khutbah takantut, alhamdulillah put takantut sidin, maka mikrofon di lantai sabigi. Sakampungan mendengar kantut sidin nih ya. Jadi sidin supan, aku nih takantut di kampung nih, karena supan sidin madam ke kampung orang 15 tahun. Ibarat kita mohon maaf jauh ke daerah Malaysia sana jauh. Karena sudah 15 tahun, jadi sidin kira-kira sudah 15 tahun nimun aku boleh ke kampung kok. Kada ingat lagi kalau pada aku nampak kantut bahari jasidin. Akhirnya 15 tahun sidin boleh ke kampung. Batamu kakanakan umur SMA. Takut sidin, ikam babila lahir. Ulun lahir nang pas khatib takantut tuh. Ingat aja bang disen pulang nih masih gini. Jadi kaya jangan kikir. Kaya jangan sampai kikir. Sedikit lagi kita nih. Di Banjar itu ada nih kejadian nyata terjadi nih. Sidin itu paling sugih di kampung. Ada orang peringatan Isra Mi'raj seperti ini, bapintaan kiau sidin. Nang jasin, berapa perlunya nang dana Isra Mi'raj nang 6 juta aja nih. Ikam bapitaan seluruh kampung karena jasin bilanya kurangnya aku menambahiakan. Imbah tuntung kiau sidin pulang nang berapa dapatnya nang 5.995.000 nasin aku 5.000 nambahiakan. Ini bukan dermawan, kikir karena sin paling sugih. Orang kikir, kaya kikir dibenci Allah. Yang ketiga, tuha kada mau kembali ke jalan Allah. Nah ini dibenci Allah. Di Banjar tuh mohon maaf, di sini kada ada nih. Umur sudah parak 70 paninian parak 70 umur sudah masih ke pasar tuh berselawar lejeng nah kata-kata tuh. Tapi di sini kada ada bang. Saking kantatnya memasang kada kawa, mau paksa berminyak lemak sebelah sini kada kau masang, sini milik samping kada kau masang. Ini dibenci oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuha kada mau kembali ke jalan Allah. Maka kalau seperti ini dibenci oleh Allah. Oleh karena itu rahmat Allah akan turun kepada orang nang di antaranya senang membantu orang lain, senang berderma. Ini cerita terakhir. Dulu di Banjar itu ada dokter Hang namanya. Dokter Hang itu bila mau obati orang ini murah. Lalu pasien sidin banyak. Abdullah masuk laki-laki, Maryam masuk perempuan. 10 menit keluar, paling lawas 15 menit keluar. Ini ada nini Tuhan, ada dipanggil-panggil mengalunyur masuk. Kada dipanggil-panggil mengalunyur masuk. 2 jam setengah nini kada keluar. Nah jadi pasien lain nih 2 jam setengah nini kada keluar. Bapak ini di ruang dokter ini orang paling lawat 15 menit, sidin 2 jam setengah kada keluar. Bapak ini akhirnya penasaran pasien lain, dibuka horden, dibuka sidin horden, ditilik, sakanya dokternya beurut. Dokternya nih beurut,
Jisidin aku kebanyakan pasien sen baik aku beurut dan kebanyakan pasien dokter bisa uyuh, pian bisa uyuh, polisi bisa uyuh, tentara bisa uyuh, guru-guru bisa uyuh, ulun bisa uyuh. Jadi ulun cukupkan tausiah ini, ada berkahnya bagi kita semua. Dapat ulun simpulkan bahwasanya rahmat Allah akan turun kepada 4 kelompok manusia. Yang pertama lisanid, yang pertama bastatul wajhi, dihiasi penampilan dengan senyum. Yang kedua qalbun yatalaqi, bersih hatinya daripada penyakit batin. Yang ketiga lisanid dzikri, lisan selalu melafalkan kalimah-kalimah thayyibah, berzikir, berselawat, baca Quran dan lain-lain. Yang keempat senang membantu orang lain. 4 ini pun kalau kita siapkan untuk persiapan Ramadan ini, insya Allah kita akan mendapatkan rahmat di bulan Ramadan, rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, mudah-mudahan kita semua dosa-dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita hidup di dunia ini cuma persinggahan. Sebagaimana syair dikatakan, hidup di dunia sebentar saja, sekadar mampir sekejap mata, jangan terpesona, jangan terperdaya. Akhirat nanti tempat pulang kita, akhirat nanti tempat sebenarnya. Kalau sudah kita meninggal dunia, tubuh pun kaku, terbungkus kafan, tiada guna harta, pangkat dan jabatan. Yang tersisa hanya rasa penyesalan. Akhirat nanti yang menentukan, akhirat nanti yang menentukan. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa abah mama kita, dosa jiran tangga, dosa para pemimpin kita, dan kita beratan disehatkan oleh Allah, dipanjangkan umur oleh Allah, dapat syafaat Nabi, nantinya kita dikumpulkan dalam surganya Allah, dan meninggal kita pun kaisul khatimah. Wabil khusus kita mendoakan kepada guru kita bersama, Guru Muas di Martapura, mudah-mudahan dia disembuhkan oleh Allah dari sakit beliau. Sekali lagi kita doakan beliau, mudah-mudahan dan hajat-hajat kita pun dengan berkah Isra Mi'raj malam hari ini dikabulkan oleh Allah, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat. Salah khilaf mohon maaf. Al insan mahalul khata wan nisyan, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khair wa barakallahu fi. Kita aturkan kepada guru kita Kiai Haji Muhammad Sufyan Al-Banjari, Rabbi zidna ilma, atallahu hayatih wa nafa'allahu bil ilmi wal amal. Selanjutnya, sebelum kita berpisah, kita sama-sama memanjatkan doa kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk mimpin doa kita mohonkan kepada Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Katingan, pada Ustadz Haji Al-Mujahidin. Mohon tafadhol. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'mah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim azim sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin, wa sallim radalla tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma jama'na hadha jam'an maghfura wa tafarruqan tafarruqan ma'suman wa la hawalaina ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma anzilir rahmata wal maghfirata wa syafa'ata ala hajil jama'ah bi barakati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa balik lana ya Allah fi syahri Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, kita panjatkan rasa syukur kita kehadirat Allah. Pada malam ini kita bersama dapat mengikuti dan menyelesaikan peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Dan selanjutnya kita akhiri dengan ucapan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.